Lai thangjak buhok sanjana debroma cancer bemar kotor manjagui thongorok lai tongnani nangkha yagola buhok sanjana debromana fatar hasto treatment khlainani bagai lokrokni thani chubachu sankha mabu hasok phiaba kwbangma lokorok buhok sanjana debromana social media o nugui lokorokni hamkrai khlainai eba khe hamya sayarokno chubanai pohor debroma tei bishal tripura thangui chubakha phiaba buhok sanjana debromana tripura hastani tripura sarok nugui kwbangma jagao no collection khlai laikha tei suri laikha yagola fatar hasto treatment khlainani bagai horlaikha phiaba kwbangma lokorokno kosto onglaikha buhok sanjana debromani bagai Tripura People Foundation Director Borom Grang Rines Debroma Bohaina Subakha phiaba tini haino hai buhok sanjana debromana Mumbai AIIMS Hospital ni tugui haisenai hinui sakabini mama haini bagai joto Tripura hastani Tripura sarok norogni khachuksa buhok sanjana debromani bagai bukhawa mukti kelai laiui chubamani magrang de thangsino belai khe kha khamjak mabu hasok tamu hinui saka buhok sanjana debromani bini mama Phumka ham jotono tini haino hai sanjanano tui kok thaisa thani sanan bagai ma phaipiuga bedigo khlainai sung kaisa step manna phiuga sanjanano tui tamo hmale sanjanano sung thanai 24 tarigo AIIMS Hospital o bot khlaimani boti khlai rimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagai yasakha haibano sanjana sori belai khaibari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline amno follow khaimayang tongkha ngai horokai to bini sagrok belai khaina kosto manjago Dili mane hopung sirigui kabo bohok sajago bohok bo ek side phun phulibo okay 24 tarigo boti khaimani yagolo ang to 26 tarik ang ge 26 tarigo agotola bag khaimani yagolo kahamkai borongni update dok bo asungnai malia karna ajago tongkha hangke bisingo phone tower bo mai yang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagao mane khobor rok asa daily khobor naimai yang tongo nge mia khai kaham ke kok salai mangkha wifi connection rok borok nakhana aroni phone no connect khlai kia ko ro sai mangkha mia horo nge ko khana nei mani boni ama baboni ko je khana mani te ngai mane belai khe borok kosto tonga ajaga o tongai nai ta bithi rok to je rinane ri tongo je charina chari tongo haipano o je rogi bokhe belai khano sirik jak mane phan ga sirike kabui tongo banjiliya ba tongmaliya oba haike o bohongni jalano tuita ngai bikhiri bose hamli arobo ngai borok tamo sagano japanang grase tun tawo kisa nogol ma phaile chinai mana himaya tamaya jure musa sapano thanga hangkai abotai bo bezo ada no ngia abono tini bezeni bisingde kisa clear khairi sino ang ngai mabu hasangbo sai jong pheuga arobo daily se 20,000 room baras nagrao ngatai bithi tongo tamo test khane hano ngab khaja rang extra mari grao ngai hijab khane mane bongni prai samoya 30,000 bo thango samoya 25,000 bo thango aba haitai ko mane kono ko room bara to ekdom mane 20,000 to tongo daily no ngai mia emergency horano ang bongni bagai ticket khlai regra kha amato to agotolan phaigra situn hani karon kon khaina kri kha askai sajago ta miya hor je video call khai je jong jogajog khaiga kok sanani bagai phung honni samjane simi sorongau jino mane ogo hopung mayu tai ko prai 2টা 3টা 4টা rogo so thu nga je tongmane oba haimang ajaga ota Kaya ek 2 din to sung ko koi din to sung khobor nai malia ka hamkai
o network ni bagai hingga mia kai kaham kai saima laika hingkai kulu korok to mono khai rok jagai subakha sune tipra sarok mane joto pal milogo suba laika je pari sak borobo suba laika suba man bising tui sung bo sai to kha lukorok suba man bising tui no tini ko bombe one borok bo treatment ni bagin thangjak already do Bangalore bo thalaika bombe bo thalaika aban sikam go bombe thalaika borok no mo belekhai paipleya hambai maya pharo hono to hamne na baganya sai to kha sini lukon rok to hingkai abato to tini borok hongni flight do bongna ticket khlai rikha abato to phaigala situ nai tai kono buddhi samnani moton kono korija khasung bo ba bini ama babu to korikhan korika tam phanya khaya bini beman no tei daily no ho pong sabong mat khulaya borok hingkai abato to borok tini phaigaras nai Agartala 10 ni flight do khanai borok hingkai sarego 3 rok sokpayan airport tinini apsungno update abato to borok phai tongo Agartala eporo borok oino tam decide khaino nogo phaiba abo borong saiman sinai tatabo hambai asum